Россия үөрэҕириитин туйгуна, өр сылларга Марха орто оскуолатыгар ситиһиилээхтик үлэлээбит Местникова Мария Алексеевна «Төрөөбүт буортан ситимнэнэн» диэн кинигэтигэр биһиги күннэтэ оскуолаҕа көрөр Васильева Анастасия Романовнабыт туһунан бу курдук иһирэх тылларынан ахтыы суруйбут. Мин төрдүс кылааска салайааччынан анаммытым, бары пионер этилэр. Ол иһин пионер баһаатай Анастасия Романовнаны кытта өрүү алтыһан, ыкса сибээстээхтик үлэлээбиппит. Бу оскуолаҕа пионерскай үлэ былааннаахтык, чахчы үлэҕэ, үөрэххэ көҕүлүүрдүү ыытылларын астынан ахтабын. Анастасия Романовна билиитинэн, көрүүтүнэн, тыла-өһө тиийимтиэтинэн, эйэҕэс истиҥ майгытынан, дэгиттэр дьоҕурдааҕынан оҕону кытта үлэлииргэ ананан төрөөбүт курдук киһи. Комсомолецтары, пионерскай активтары, кылаас салайааччыларын кытта сүбэлэһэн кытыннаран үлэлиири табан тэрийэн буолара буолан пионерскай үлэ олус интэриэһинэйдик, туһалаахтык ыытыллара. Пионердар уопсастыбаннай туһалаах үлэлэргэ баҕаран туран кытталлара. Телестудияҕа үлэлээн эрэр оҕолору октябреноктар, пионердар, комсомолецтар диэн кимнээхтэрин биллиннэр диэн ыҥырдым. Оҕолор, пионердар диэн кимнээҕий? Кыыл хаастыылтаах оҕолор. Уонна атынын билбэппит. Комсомол диэн тугун билэр киһи баар дуо? Һоох! Көстөрүн курдук улахан өйдөбүл суох. Онон Анастасия Романовна биһиэхэ сиһилии кэпсииргэр көрдөһөбүт. Этэрээттэр икки ардыларыгар уҥа флангаҕа тахсар иһин куоталаһыы баар үһү. Ол аата тугуй? Мин ыйытабын да, оҕолор хас саастарыттан октябренок, пионер, комсомол буолалларый? Строевой көрүүлэр биһи эмиэ билэбит, оттон зарница диэн туох этэй? Дьэ ол эрэ ити эһиги билбэт боппуруостаргыт элбэхтэр, тоҕо диэтэххэ эһиэхэ билиин итинник суох. Итинник баар этэ эһиги ийэлэргитигэр, аҕаларгытыгар. Кинилэр октябренок буолбуттара, пионер буолбуттара, хомсомолго киирбиттэрэ, оттон өссө сорохторо партияҕа киирбиттэрэ. Бастакы, бастаан кинилэр первый кылааска киирдилэр даҕаны октябренок буолаллар. Бу син биир сулустаах звездочка буолар уонна Ленин оҕо эрдэҕинээҕи хаартыскатын манна уураллар. Бу первый кылаастан төрдүс кылааска дылы сылдьаллар. Бары курууппаларынан эмиэ эһиги курдук маҥан булуһалаахтар, юбкалаахтар, бэйэлэрэ эмиэ туспа формалаахтар, пилоткалаахтар, октябрятскай маннык флагтаахтар. Дьэ уонна бары ити түмсүүлэргэ барытыгар дьаһыдьыһаллар, кинилэр эмиэ зарница оонньууллар, пионердар тугу гыналлар да, онно барытыгар син биир кинилэр кыттыһан иһэллэр. Кинилэр түөрткэ, биэскэ үөрэнэр иһин кыттыһа кыһаллаллар, ийэлэригэр, аҕаларыгар, эдьиийдэригэр, убайдарыгар көмөлөһөргө улаханнык кинилэр баҕаран туран дьэ стройдаан киирэн, ыллаан-туойан бөҕө буолааччылар. Онтон дьэ пионерга тоҕус саастарыттан киирэллэр. Ол аата бэһис кылааска үөрэнэ сылдьан, кинилэр эмиэ дьэ сылы быһа бэлэмнэнэн муҥустар сүүрбэ иккис күнүгэр Владимир Ильич Ленин төрөөбүт күнүгэр бары пионерга киирэллэр. Бу манна киирэр иһин дьэ элбэх куоталаһыыны ааһаллар, элбэх көрүүнү бараллар. Ол, ол кэнниттэн биирдэ киирэллэр. Ким бэрээдэгэ суох баар онно киирбэккэ хаалан ытыан да сөп этэ. Кинилэргэ маннык пионерскай значок эмиэ Ленин төбөлөөх, костер ойуулаах уонна бу куруук мэлдьи бэлэм буол диэн устаах буолар. Всегда готов диэн. Уонна кинилэргэ хаалтыс баандарылар диэтибит, кинилэр эмиэ бэйэлэрэ булаахтаахтар, эмиэ отряд сэбиэтин председателэ диэн, звеньевойдар диэн, куоталаһыы бөҕө, туох баар үлэҕэ барытыгар эмиэ активнайдык кытталлар, наһаа көхтөөхтөр. Ити билиҥҥи строевой смотрбутун урут өссө эһигиннээҕэр өссө үчүгэйдик ыытар этилэр. Ол кэнниттэн дьэ, арыый улаатан бараннар 14 саастарыттан бу оҕолорбут аны комсомолга киирэллэр. Ол аата Коммунистический союз молодежи диэн. Дьэ, эдэр саастара саамай эрчимнээх кэмнэригэр бу Ленин дьыалатын иһин бары бэриниилээх буолуохпут диэннэр маннык туох ылаллар. Книжка баар буолар уонна эмиэ значоктаахтар. Комсомольскай тэрилтэҕэ хас биирдиилэригэр эмиэ знамялаах буолаллар. Бу биһиги пионерскай дружинабыт диэн аатырар. Онно кини эмиэ бэйэтэ былаахтаах, ону эһиги музейга сылдьан барытын көрбүт буолуохтааххыт. Дьэ ити курдук бары. Саас-саастарынан көрөн оскуолаҕа үөрэнэр оҕолор бары маннык общественнай тэрилтэлээх этилэр. Кинилэр бэйэлэрин бэйэлэрэ дьаһана сатыыр этилэр, үөрэххэ мөлтөх оҕолорго көмөлөһөллөр, араас спортивнай куоталаһыылар буолаллар, ол отрядтарынан, звездочканан күрэхтэһиилэр буолаллар. Ол күрэхтэһиилэргэ биһиги бэйэбит оскуолабыт эрэ иһинэн буолбакка, биһиги республикабыт, оройуоммут иһигэр эмиэ араас үтэтэргэ кыттыһар этибит. Ол иһин Октябрятскай звездочкаларбыт даҕаны республиканскай 1977 сыллаахха кыттаннар эмиэ грамотаннан наҕараадаламмыттара. Пионерскай дружинабыт биһиги бөһүөлэк саҕатыгар түмсүү диэн билиҥҥи Кэскил уруккута Бэлэм буол хаһыат редакцията ыытар күрэҕэр эмиэ бастааннар грамотаннан уонна сыаналаах бэлэҕинэн бэлэхтэнэн турабыт. Уонна тиһи уҥа фланга турар этэрээт диэн уонна уҥа фланга турар дружина, пионерская дружина диэн аатырар этилэр. Ол эһиги ити кылаастарынан самый лучший класс диэн куоталаһыны ыытар курдук, оннук куоталаһыыны ыытан баран хаамай бастыҥ кылаастар эбэтэр отрядтар ол уҥа фланга турар отряд диэн аатырар, эбэтэр бастыҥ дружина буоллаҕына уҥа фланга турар дружина диэн аатырар. Оттон биһиги пионерскай дружина үлэ геройа Михаил Федорович Алексеев аатын сүгэр. Кини биһиги оройуоммутугар бастыҥ үлэлээх пионерскай дружина. Биһиги куруутун аайы пионерскай слеттарга кыттыыны ыла киирэрбитигэр биһиги оскуолабыт пионерскай дружината бэйэтэ едиинэй формалаах буолар. Ити билигини эһиги школьнай формат едиинэй форматын курдук. Ону онно киирдэхпитинэ биһигини атын Ньурба олохтоохторо, атын пионерскай дружиналар биһигини сыһа сылдьан көрөллөр. Тоҕо диэтэххэ бары биир форма, бары биир тэҥник хаамааһын, бары бииргэ ханнык баара түмсүүлэргэ бары көхтөөхтүк кыттаргын бэлиэтии көрөллөр ол иһин. Ол традициябытын биһиги билиҥҥээҥҥэ дылы сүтэрбэккэ сылдьарбытыттан эмиэ үөрэбит. Онон эһиги Зарница туһунан ыйыттыгыт. Зарница диэн оҕолор бары кыратыттан улаханыгар диэри бары сөбүлээн оонньуур оонньуулара. Ол байыаннай оонньуу. Ол байыаннай оонньуу хаамай түмүктэнэр ыам ыйын 19 күнүгэр пионерия төрөөбүт күнүгэр. Бу күн оскуола барыта тыаҕа тахсар, костер уматабыт, зарницабытын оонньуубут. Кэлиҥҥи кэмҥэ оннук улахан түмсүүлэри биһиги хомойуох иһин биһиги оскуолабытыгар ыыта иликпит, ыытыахха баҕа баһаан. Урут хайдах баара кэмнэргэ кыратык ардахтаах да буоллун, хаардаах да буоллун, маннык чээл күөх да турдаҕына бараммыт костердаан кэлээччибит, ону наһаа күүтэллэр. Өссө ол күн сорох геройдар кыратык хөтүөлээн ылааччылар. Эһиги ыам ыйын 19 күнүгэр хөтүөлээн көрбүккүт да? Аа, дьэ, эһиги эһиги кэмҥитигэр араһа халлаан тымныы оҕус, ол иһин ким да сөтүөлээбэт. Ол хаана халлааммыт туруорун наһаа ичигэс буолааччы. Уонна онно былаах былаах быдьаһыыта диэн буолуо эппитэ быдьаһыыта. Манна дьэ бу эппитэ онно тиктэммит ким эппиэтин быдьатын ытаабыт да баар буолуон сөп, ону билигин наһаа үчүгдүк саныыллара буолуо ытаабыттарын, ким эрэ хотон үөрүү ураа боо хаһыытаабыттара буолуо. Онно хааһы буһарааччылар, онно миин буһарааччылар, онно боевой листовкалар таһаараллар, онно снайпердар бааллар, онно разведчиктар бааллар уонна ырыа-тойук киэһээҥҥэ дылы буолар. Оттон биһиги бу кэлиҥҥи кэмҥэ кэлин-кэлин түүн түөрт чааска, сарсыарда түөрт чааска биирдэ баран онно костердаан турабыт. Ону Бары сөхпүттэрэ мин маҥнайгы санаабар түүн түөркэ туран ким кэлэр үһүнүй диэн санаабыппыт. Дьэ ким кэлбэтэх бэйэтэ кэһэйдин диэн. Онтуойбут баара буолла хата биһигиннибитинэ тиийэннэр балааккаларын туруоран оҥостон буолбуттар этэ. Биһиги бэйэбит хата бастакы кэлбиппит ким да хойутаабатаҕа. Бары эрдэ утуйбакка бары барбыттар. Миэстэлэрин булан киэргэтэн аһаары бөҕө буола сылдьаллар этэ. Ол аата түөрт чааска скауттар курдук илдьиттэрэ дуо? Дьэ, ол курдук. Эһиги, эһиги төһө эмэ төрүөххүт бу пионерия тэриллиэн иннинэ Америкаҕа өссө бойскауттар диэннэр оҕолор тэрилтэлэр бэйэлэрэ тэриллэн эмиэ үлэлээбиттэрэ. Бу кинилэр үлэлэрин салҕаан 1922 сыллаахха бу пионерскай тэрилтэ тэриллибитэ. Бу оҕо тэрилтэтэ ханна да буолтун иһин син биир Биир үлэлээх-хамнастаах, тоҕо диэтэххэ оҕолор өйдөрө-санаалара ыраас, эрчимнээх, бары сырдыкка талаһаллар, бары кинилэр фантазиялара киэҥ уонна туох диэхпиний, туохха эрэ талаһар дьэ дьиктини була, көрө сатыыр, билэ-көрө сатыыр уонна маннык бэйэ-бэйэлэрин кытта түмсүүлээх буолуохтарын наһаа баҕаралларыттан ити тахсыбыта. Уонна кинилэр күүстэрэ-санаалара бэйэлэрин дойдуларыгар, дьонноругар туһалыахтарын баҕа санааларыттан ити барыта тахсыбыта. Бу барабаннаах турба туохха нааданый? Бу турба диэн буолбатах, бу горун, пионерскай горун уонна пионерскай барабан. Дьэ бу горна барабана суох биһиги пионерскай дружинабыт ханна да сылдьар кыаҕа суох. Хаамай инники сылдьааччыбыт кини, тэрийээччибит кинилэр буолаллар. Биһиги армиябыт наһаа элбэх. Оскуолаҕа хас оҕо баарый, ол онтон аҥаара биһиэнэ 200-тэн 300-чэкэ пионер баар буолар. Дьэ, бу оҕону барытын хомуйа тутарга, бэрээдэктииргэ, срубы смотрга киллэрэргэ, пионерскай линейкаҕа киллэрэргэ аан маҥнай горын уонна барабан тыаһыыр. Бу маны сатыыр оҕолор, бэрээдэктээх оҕолор дьэ онно тураллар уонна тыаһаталлар. Ол тыаһаппыттарын кэнниттэн дьэ бары бэлэмнэнэллэр строевойга киирээри, линейкаҕа киирээри уонна дьэ ыҥырар буорун барабан тыаһынан дьэ дирбиэн-дарбиэн бары киирэн тураллар. Онтон бүтэһигэр тахсаллар эмиэ турар. Оттон пионерскай лааҕырдарга сарсыарда буорун барабан оҕону барытын туруорар. Дьэ ким, ким да утуйа сыппат, буорун барабан тыаһаата да бары сулпайан тураллар. Онтон киэһэ отбой буоллаҕына эмиэ буорун барабан отбой диир. Оччоонньугун аатын кытта оҕолор үчүгэй баайдык оруннарыгар киирэн сытан утуйан хаалаллар. Онон биһиги бу буоруннаах барабааммыт биһигини тэрийээччи, бэрийээччи, барыбытын түмээччи буолар. Кинитэ суох биһиги ханна да барбаппыт. Дьэ ыраах баайы костюрга бардахтарына, тугу эрэ гынаары гынныбыт да буоруммутун барбаабытын тыаһатабыт, оччо оҕолор бары сүүрэн кэлэллэр. Вот ити курдук. Онтон Анастасия Романовна, оттон бу туох таҥаһай? Ити былыр биэс алта онус оҕолор школьнай формалара. Итинник формалаах буолаллар. Кэлин буола кыргыттар маҥан булуһалаах, уолаттар эмиэ маҥан булуһалаах, бүрүүкэлээх. Форма барыта уларыйан иһэр. Хаҥаттан хаҥа. Оттон ити бу манна бу көрөр пианиста хаалтыскыт бу дьиҥинэн Болгарияттан кэлбит хаалтыс. Холобура биһиги Советскай Союзка манна хаалтыс суох, иһин уратылардаах буолар. Кинилэр эмиэ ити Болгария оҕолорун кытта хоруйсуу кэмигэр ити бэлэхтээн ыыппыттар. Хаалтыһа. Онтон кэлин буоллааны мин ити сиэннэрбин кытта Миирнэй куоракка лааҕыр бараммыт сынньанан мин үлэлээн кэлбитим. Ол онно кэлэммит кинилэр хаалтыстара уже уларыйан хаалбыт. Ол миэхэ маннык биири бэлэхтээн ыыппыттара. Бу российскай былаах өҥүнэн оҥоһуллубут былаах. Эһиги көрөргүт курдук. Ону эһиги былырыын мин оҕолорбор манна кэлэммин Тивега петотерапия диэни эһиги былырыыҥҥы биэриигэ көрбүт буолуохтааххыт. Бу оҕолор ситиһиилэрэ туох да наһаа үчүгэй түмсүүлээх буоланна ситиһиибит син элбэх этэ. Онтон биир аһаан маҥнай бу кэнники ситиһиибитинэн учуутал сылыгар Алексеева Мира учууталын туһунан Любовь Николаевна туһунан суруйбута. Кэскил хаһыат победителэ буолбутунан ити киниэхэ грамота уонна бэлэх кэлбит диэммит биһиги барыгытыгар кэпсээн үөрдээри гынабыт. Онон хаһан баҕарар, ханна баҕарар оҕо тэрилтэтэ баар буолла, онно түмсүү баар буолар, ситиһии баар буолар диэн этэбин. Уонна биһиги биир сиргэ бүгэн сыппаппыт. Урут даҕаны, билигин даҕаны урукку пионерскай дружина баарын хаана кииттэр диэн бааллар этилэр, интернациональнай дружба кииттэрэ. Маны урут Анна Геннадьевна Федорова салайар үөрэтэһээччибитэ. Бу манна биһиги оҕолорбут Молдавияҕа тиийэннэр Наратах форумҥа, фестивальга кыттан кэлбиттэрэ уонна биирдиилээн оҕолорбут Москванан, Ленинградынан, Белгородынан, Болгарияҕа тиийэ баран кэлээччилэр. Алтан эттэн сыллардаахха оскуолаҕа учком диэн баар үһү уонна түөрт чаастан патрул сылдьар. Ол аата тугуй? Оскуолаҕа учком диэн баар этэ, дьэ бу ученический комитет школьников диэн. Дьэ мантан кытаанах тэрилтэ хас оҕо бэрээдэги кэспитин, хас оҕо үөрэҕэр мөлтөҕүн уонна ким тугу гыныахтааҕын дьэ барытын билэн-көрөн уонна дьэ онно ким онно бас бэриммитэ дьүүллүүллэр. Эһигини билиин ким эмэ дьүүллүүр да? Суох, дьэ эһигини ким да дьүүллээбэт хата, онон үчүгэй. Онно наратах буоллаҕына ыҥыран олорунар кыкыратык дьүүллүү түһэллэр. Оччоҕо бу оҕо өйдөнөн инники өттүгэр бэрээдэктээх, үөрэҕэр кыһаллар киһи буолан тахсар. Оттон ити патрульга буоллаҕына дьэ оҕолор бары үөрэхтэрин аахтыннар диэннэр түөрт чаастан алтаҕа дылы патрулирование. Манна ученическай комитет, пионерскай дружинаттан, комсомольскай тэрилтэттэн оҕолор сылдьаннар дьиэлэри кэрийэллэр. Уулуссаҕа сылдьаннар, үллэстэн бараннар уонна дьэ ким онно тутуллубут эмиэ дьүүллэнэр. Үөрэҕин аахпакка сылдьар диэн дьиэтигэр киллэрэллэр. Билигин оннуктаах да? Эһэ, эһиги наһаа бэрээдэктээбиккит, бэйэҕит өссө уруккутун наһаа игин бүттээх маладьыас дьоннор эбиккит. Уонна ол тас өттүгэр өссө сороҕор ол кэрийбэт буоллахтарына маннык былаах таһаараллар. Ол дьэ били мэниктээн баа буола сылдьар, уулусса сылдьар оҕолор былаах таххыбытын көрбөккө хааллахтарына эмиэ дьүүллэнэллэр. Оттон дьэ ким көрбүт, дьиэтэ түгэн баайдык сүүрэн киирэр уруһуйдалара. Уонна муну оттон дьэ били бэрэбиэркэлээччилэр кэтэллэр буоллар диэччи. Оттон сайыҥҥы ылтоо тугу гынар этэй? Ылтуо диэн ити оҕолор эмиэ сайыҥҥы сынньалаҥын сынньалаҥнарын наһаа көдьүүстээхтик атаарардарыгар наадалаах. Ити дьүүктээҕи хас эмэ сылы быһа от лааҕыра баар этэ. Манна элбэх аан маҥнайгыннан Андреев Николай Кириллович диэн салайааччылаах өр кэмнэргэ үлэлээбиттэр уонна таһаарыылаахтык үлэлээбиттэр. Ити дьүүктэ аҥаарын барытын кинилэр тыраахтырынан даҕаны, илиинэн даҕаны оттоон килэрдьэ икки сүүстэн тахса туонна от оттооччулар уонна оройуоҥҥа, республикаҕа тиийэ бастааччылар. Ол тас өттүгэр ити эбэбит уҥуор өттүгэр ферма фермаҕа үлэлиир оҕолор лааҕырдара баар этэ. Дьэ бу манна сарсыарда биэскэ тураннар ынаҕыыллар, киэһэ ынаҕыыллар, ол быыһыгар араас эмиэ тэрээһиннээх культурнай мероприятиеларга сылдьаллар, агит бригадалары тэринэннэр Акынаа бараллар, Маарга бараллар, атын ол дьүүктэ лааҕырын кытта сибээстэһэллэр, туох да наһаа элбэх интэриэһинэй тик сынньанан ааһааччылар уонна саамай кылаабынайа үлэни билэр, сатыыр буолан тахсаллар. Оскуолаҕа пионерскай хос баарый, онно пионердар тугу гыналларый? Дьэ пионерскай хоско дьэ онно буоллаа дии, туох баар активтар онно мунньусталлар, Онно пионерскай атрибутикаҥ барыта горныҥ, барабааныҥ, знамяларыҥ, отрядной флажоктарыҥ, туох баар хаһыаттарыҥ барыта онно баар уонна онно мунньустаннар хаһыат таһаараллар, сүбэлэһэллэр. Дьэ, дружина сэбиэтин мунньаҕа буолар диэтилэр даҕаны, онно дьэ бары мунньустан киирэн кэлэллэр. Араас тэрээһиннэри агит бригада бэлэмнэниитэ буоллун, концерт бэлэмнэниитэ буоллун, туох баара барытыгар онно Ол хоско дьэ түмсэннэр, онно киирэннэр сүбэлэһэллэр, кыралыын, улаханныын бары. Ол биһиги оҕолорбутун барытын түмэр, тэрийэр сыаллаах. Эмиэ туох да наадалаах, үчүгэй хос буолааччы. Фермаҕа шефтэһии диэн тугуй? Эһиги дьэ эмиэ итини билбэккит буолуохтаах. Тоҕо диэтэххэ, билигин эстибиттэрэ ыраатта фермалар. Фермалар диэн холкуос, сопхуос саҕана баар этэ, туох баар элбэх баҕайы ынахтарын улахан баҕайы хотоҥҥо туруораллар, 200 чэрии ынах сүөһү эбэтэр борооску иҥин баар буолаллар. Дьэ бу манна бараннар оҕолор тугу гынар этилэрий? Ынах ыыллар, дайааккаларга ынах ыырга көмөлөһөллөр, ордук бырааһынньык кэмигэр хаас да буоллун, кыһын да буоллун, сайын буоллаҕына ордо били лааҕырга дьэ ынах ыыллар диэбиппит, урут инньэ диэн эппиппит. Уонна туран буоллаҕына хаахтарын күрдьэн биэрэллэр, аһатарга көмөлөһөллөр, туох баар үлэтигэр барытыгар сылдьыһаллар. Дьону бу тугунан бириэмэтинэн, кылаастарынан дьэ быысаһаннар бараллар. Оттон уонна өссө биир бириэмэҕэ туох диэн баар этэ. Били ынах түүтүн маннык хомуйтараллар. Туохха хомуйтаралларын дьону тараан баа буоларбытын өйдүүбүн, оҕолору кытта бараммыт. Ол сылдьан өссө ынах муоһугар иҥин саалла сыһааччыбыт. Анастасия Романовна, эйигин аһары үҥкүүһүт, пьесаҕа үчүгэйдик оонньуур диэччилэр. Ол туһунан кэпсиэҥ дуо? Аһа, мин оскуолаҕа үөрэниэхпиттэн ылата үҥкүүнэн дьарыктаммыппыт. Ол сылдьаммыт биһиги оскуола ааспытыттан онуска үөрэнэ сылдьан өссө республиканскай фестивалларга кыттыбыппыт. Ол кэнниттэн хас да фестивальга эмиэ кыттыспытым. Онтон манна кэлэн баран эмиэ ол дьарыкпытын салҕаан маннааҕы эдэр ыччаты кытта кулууптан арахпакка түүннэри эрчиллэн куруутун үҥкүүнэн дьарыктанар этибит. Уонна оттон көхтөөх баҕайы этилэр. Инньэ гынан хас бырааһынньык биһиги буолла даҕаны биһигинэ суох барбат, үҥкүүтэ суох барбат буолааччы. Онтон кэлиҥҥи кэмҥэ ити биһиги учууталбыт Мария Алексеевна Местникова, Феврония Павловна Петрова халайыыларынан аны пьесаҕа били оонньоо диэн ыххайаллар. Ону оттон били сатаабаппын билэбин гынан баран ол кинилэр тылларын быһа гыммакка кыттыһан араас пьесаларга эмиэ кыттыһа көрөөччүбүт. Ону буоллаҕына били туох диэн күлээччибин кинилэргэ. Ону түүн түһээммин оонньуу сылдьар буолбутум. Айака да тоҕо миигин эһиги ылбыккытый диэтэхпинэ күлүү буолааччылар. Ол аата дьэ дьиҥнээхтик ылынан оонньоон эрэр эбиккин диэн. Оттон киһи эдэр эрдэҕиттэн олоҕор активнай позициялаах буоллаҕына өлөн охтон биэрбэт. Дьону кытта сылдьартан ордук үчүгэй туох да суох. Сатаа-сатаама, оттон ол дьоннор кыһайаннар эйигин туохха баҕарар тиэрдиэх курдук буолаллар. Сатаабаккын даҕаны сатыыр оҥороллор диэхпин баҕарабын. Онон куттанымаҥ, барытын боруобалаан иһиэххэ наада, эрчиллиэххэ наада, дьону кытта барытын бииргэ сылдьыахха наада диэн этэбин. Марха орто оскуолатын пионерскай дружината Михаил Алексеев аатынан ааттаммыт ол кини туһунан тугу кэпсиэҥ этэй? 1970 сыллаахха Константин Чиряев көмөтүнэн, кини салалтатынан ити биһиги оскуолабытыгар Социалистическай үлэ геройа Михаил Федорович Алексеев аатын иҥэрэргэ ылынаммыт, кини аатын сүгэн баччааҥҥы дылы бүтэһикпитигэр тиийэн кэлбиппит. Кини бэйэтэ өҥөчөттөн төрүттээх, бэйэтэ тулаайах хаалан олоххо элбэх эрэйи-муҥу көрбүт киһи буолан, кини туох да үлэтигэр наһаа эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһан, Дьокуускай куоракка баран, тутууга үөрэнэн, сахалартан аан бастаан каменщик идэтин баһылаан, аан маҥнайгы Дьокуускай куоракка тутуллубут таас дьиэлэр барыта кини илиитин иһинэн тутуутунан ааспыттара. Оттон Михаил Федорович биһиэхэ куруутун манна кэлэн күүлэйдээн, сынньанан барар идэлээх этэ. Ол, ол быыһыгар кини пионердары кытта эбэһээт көрсөн, киниэхэҕэ сылдьан, бэйэтин кэс тылын этэн барааччы. Оттон биһиги киниэхэ, биһиги хас биирдии пионерскай отрядтарбыт бары кини иннигэр тугу гыммыттарын, хайдах үөрэммиттэрин барытын араапар туттарааччылар. Оттон бу кэлиҥҥи кэмҥэ эмиэ биһиги бэйэбит кинини кытта маннык кэпсэтиигэ кини бу бэйэтин аатын сүгэр пионерскай дружинатыгар туохха наһаа эрэллээҕин, бу кини Марха орто оскуолатын пионерскай дружината хаһан даҕаны үчүгэйдэр Я, ты, он, она, вместе целая страна, вместе дружная семья, славим мы 100 тысяч я, я, ты, он, она, вместе целая страна, вместе дружная семья, славим мы 100 тысяч я, большеглазых, озорных, черных, рыжих, длинных, русых и веселых, в городах и селах. Тобою солнце светит, Родина моя. Ты прекрасней всех на свете, Родина моя. Я люблю, страна, твои просторы, я люблю твои Аҕа Романа бүгүн кэлэ сылдьыбыккар махтал уонна биһиги араас элбэҕи биллибит. Анастасия Романовна, мин эмиэ махтанабын. Анастасия Романовнаны оҕолорго истиҥ сыһыаннааҕын, дьоҥҥо аһара аламаҕайын иһин хатыҥ сыһыы дьоно убаастыыр. Кини өр сылларга айымньылаахтык үлэлээбит оскуолатыгар социальнай педагогунан үлэлии-хамсыы сылдьар. Оскуолаҕа буолар араас тэрээһиннэргэ, олимпиадаларга проекторы көмүскээһиҥҥэ эдэр учууталлары кыттары тэҥҥэ үлэлиир. Дьыл, хонук. Хаһан эрэ Бүлүү сириттэн Хатыҥ Сыһыыга үөрэҕин бүтэрэн эдэр Настя Васильева кэлбитэ. Үлэтин баһаатайтан саҕалаабыта. Ыал буолан, оҕолору төрөтөн, сиэн көрөн бүөбэйдээн, билигин кини дьоллоох эбээ. Советскай кэмҥэ оскуола үөрэнээччилэрин ыччаты интернациональнай тыыҥҥа уонна Ийэ дойдуга эрэллээх патриоттары иитиигэ улахан болҕомто ууруллара. Ол саҕана. Иитии араас ньымаларын сөпкө баһылаан, элбэх көлүөнэ пионердары сиэрдээх иитиллиилээх, олох уһун суолугар киирэллэригэр Анастасия Романовна элбэх сыратын ууран үлэлээбитэ. Эдэр сааһыгар идэтин сөпкө тайанан, Марха орто оскуолатыттан харыс да халбарыйбакка, үтүө үгэстэри илдьэ сылдьан, оскуола чиэһин өрүүтүн харыстаан, общество иннигэр гражданскай иэһин чиэһинэйдик толорон, Анастасия Романовна үлэлиир-хамсыыр. Сааһа ырааттар даҕаны оҕолору бэйэтигэр тардар кыаҕа уҕараабакка, өр сылларга мунньуммут уопутун эдэрдэргэ тарҕата Анастасия Романовна Васильева Марха орто оскуолатыгар уһуннук, айымньылаахтык үлэлии сылдьарыгар баҕарабыт.